phuan i atu ah hin Jerusalem khualaifang i Solomon temple kha dirh ṭhan an timh bak cang i Jerusalem cu a dihlak in Israel nih uk a timh cang. Cucu zei ruangah ti cun Pathian biakam a tling. Mithiang a lak bak ah hin mu vawlei cungah harnak caan kum sarih um rih lai. Cu harnak caan kum sarih ahcun sahrang kha Jerusalem temple ah Pathian bantukin a dir cang lai tiah biathlam ah chim kha. Cu sahrang temple ah a dirnak ding cun sa rih lo cu. Atu i sak an timh cang cu. Cucaah cun, aw, zeitluk in dah Jesuh ratnak caan hna hi a nai timi hna hi atu i nan halmi nih a fianter i a rauh hlan ah Jerusalem hi a dihlak in Israel nih a uk cang lai i Jentail mi hna nih an si lai timi kha a hung dih cang lai. Asinain mithiang a van lak bak ah khan cu Jerusalem khuapi cu Jentail mi nih an lamh ṭhan dih lai. Sahrang nih a lamh lai. Van ruat u. Kha caan kha tu hi kan naih taktak cang ti hi kan theih a herh. I ralrin zong a herh. Hrin ṭhan lo in cun um bak ding si ti lo atu hi. Kan hrin ṭhan bak a herh cang. Hrin ṭhan lo i um hi maw zan khat zong a him ti lo. Nikhat zong a him ti lo. Chungkhar in kan hrin ṭhan hi zeitluk in dah a herh timi zong hi vawleicung thil umtuning le Baibal hi ṭha tein zoh law a bik takin Jerusalem kong hna Baibal nih a rak chimmi hi zeitluk in dah a tlin timi hna hi nihin ni ah hin hei nihin cu lihchim khawh zong si ti lo Facebook ah thil vialte a lang dih kan hmuh dih cang kan phone ah hi phone ah thil vialte a lang cang. Cucaah cun aw Jesuh ratnak caan hei nai mu Jerusalem hna hi atu hi Jentail kut ah a phan te lai. A rauh hlan ah temple an van dirh lai. Cu temple ah cun sahrang kha a dir cang lai tiah Baibal nih a rak chimmi hi atu hi a tling cuahmah cang ti kan theih a herhmi si.